Manipur Da haukiba numit nini humni asida ingbagi chang asi hengalakpagal loinana mafam ayamada Leichin Thabagi Chang Hengatlakli fibamsu mayoknari tidim lambidang asi ayuk Leichin ka hena thabana maram oiraga miyamgi chathok chachinda chawna akaiba pikhi lambi asida light thandrabadi gari thawbada awaba oikhi khongna chatpa miyoisingdasu fibam asi mayoknaki